Nada frustra más que terminar un proyecto y que nadie lo quiera. Pero antes de contarte lo que aprendí, seguime porque probablemente también te pasó. Hacía muebles complejos, llenos de detalles y súper difíciles de hacer, pero casi nadie preguntaba por ellos, hasta que entendí algo que me costó aceptar. Muchas veces no gana el más bonito, gana el más útil. Y desde que cambié eso, todo empezó a mejorar. Decime la verdad. ¿Vos haces lo que te gusta o lo que realmente se vende? Haz clic en el enlace de mi perfil o en el primer comentario para participar en nuestra clase de carpintería.